Hello guys, family members. Aji moi etu ekta video dekhai dibole mon ase. Etu ami khan la mati phale king chilli toh kinaka lagaise, etu la ekta video dekhai dibo. Skip nokuri na last tak sai thakibi. Etu ami khan enaka lagaise, enaka lagai kena ekdam kam kuri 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 kena enaka kam kuri thakile toh bishi dangor hoi aro bishi bhal hoi. Enaka hapi khan phelai thakile aro tai olaile dangor hoile enaka guti tu enaka dhuribo. Guti enaka dhura tu hoile etu paka paka tu uthabo. Etu utha time te bi din bhal hua time te uthabo. Burkun dia time te etu na uthabo lagibo. Enaka hoile tu sob bia hoi jabo. Aro kochu bi lagai ase, kochu eman dangor dangor ase. Je kochu khan bishi bishi dangor ase. Aro enaka uthai kena enaka rakhe, aro ami khan etu tu bikabo, aro kunba lobole mon etu khan logote bi anibi bole order kurile ami khan anibole paribo koina etu video dekhai dia ase. Thank you.